Hoy vamos a mariscar. Yo le explico cómo y por qué en el día 2 de 21 días de palabras llaneras. La meta es amarrar un marrano. ¿Dónde? En la sabana. Ahí viven. ¿Para qué? Para comer. Es que por aquí en la sabana, el expendio de carne más cerca está a muchas horas de camino. Y como la base de nuestra dieta es la carne, nos toca salir a cazar. Pero por acá no usamos esa palabra. Decimos mariscar. Y mariscamos la fauna que vive en la sabana. Sobre eso les cuento algo. Se llama consumo por supervivencia. Es algo que desde siempre han hecho las comunidades rurales alrededor del mundo para sobrevivir. Y claro, con el tiempo ha venido cambiando y va a cambiar. Pero ha existido, existe y eso hay que hablarlo.